Omo kayong awang siya dito ko ang tabo. Hagrai ni. Bale sa kamay ka. Awang kay mo bo. Kakang. Tapos dito ko nai ang dito ko ibayannya ang awang bwthai kay man funoga na naitong disayoy ang vlog no sayo naitong ditagdara no Priyancang ang tapos dito ko ibayannya awang bwthai kanya naitong go narong naitong na awang bwthai kay man eh bahay ano ko lang kay mo naitong go bwthai dito ko ibayan manay ang tahu awang bwthai kanya nai to bwthai kanya hananya yuko piaz ro haching ro nai kara kuru kui reja tabu amna awang bwthai snam nai tong lipai thak jana ko ang awang bwthai snam bai ya obo ko nai nyai din rok bonna tabu guruk nai ikong tabu awang bwthai ro kui tongo yang okai tok senamai tongo tabak musong nai ko ang tok bahan song tongo tab ang malang nong na video short ken ma phonuk siwa ang kise bijini bagai nanti kak saung kang tok asung peng mani peng tongo ang no phonuk nai tobo bo moi kholbai khlangai nai tongli korokai tok pengi tongwan lagi ni muya ko hor borong dei rezak ini enjoy hagrai ni nai tong ndara Samong kerai tang thagya, ecapong kerai go thagya.